Sinebelanga elaphuma endlebeni endlovu obesinyakathize lophuma kwesilo ngoba ngwenyama ijuba abajikjele ngezagila kwendleleni kwasibhetha lafikela khuje wafika phela wathi bayethe wena wendlovu isiyephu sakaMalumbase siyebugeza masinya sambe nazi ihlangu zamaduna zikhanya lapha ngaphesheya unogebenyeka onyeke igqoko zamankesimane bayethe wena wendlovu umtatazeli kuyatatazela njengezulu eliphezulu umbabala kamasekela iyembula iyembesa njengezulu eliphezulu sithi bayethe apha isikhundleni sikaMzukulwana Mfebe wamkelwa ngudlomo uDudu isibushwana kanangu kuba amankomo engahlanga enqokotsheni abudlomo sahleli enqokotsheni ibabala kaMashiya nodlomo abayigweba igijini sithi siyakwamkela apha ekhaya masingene ngaphakathi bayethe wena wendlovu baye siyakumukela ngokwenyama wena kaMbhova wendlovu wena kaMfebe wena kaKhangu siyahla siyenguvu wena kaMthimo wehla ngesitulo wena Ngonyama obhoma bekuve njani inkosi enjani ethombele endlini okamakhosi ethombele baleni ishokubansele shomololo elayibophala idlula wena kaNgqengqe zimashubana ziyambheka ndaba azange zibheke ngoba yena kade amehlo ahlala akhumbulusa ndaba awunasono ngoba wena wonke abantu baba nasesono walala ndaba walala phezulu ilanga seliphumile ngabezini